be ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i edrych ar rhywbeth sydd o amgylch ni i gyd, ond ni ddim yn gallu ei weld. Nawr, os rhywun unrhyw syniadau beth gall hwnna i fod? Air. Dim yr air. Dros ben popeth. Bacteria a germau. Hwna'n swnio fel rhywbeth hwylus? Na. Na. Mae gen i hylif arbennig fan hyn sydd yn mynd i llewarchu dan golau uwch violet. So os pawb yn gallu gosod eich dwylo fan hyn dros y bwrdd, a beth dwi'n ei wneud yw gosod bach o hwn ar eich dwylo, a chi'n ei rwbio nhw dy gilydd, golchuddio fe i gyd. Rhwng eich basedd chi i gyd, mae'n mynd i gosod e ar un fi hefyd. So rownd fel hyn. Be mae hwn yn mynd i wneud yw esgus bod fel bacteria. Nawr, mae bacteria a germau yn gallu suddo mewn i crychiadau yn eich dwylo, a mae'n bwysig wedyn bod ni'n golchi ein dwylo mwyn cadw'n lan. Rwy'n i diflannu dy pawb? Na. Na, ni gwych. Mae gen i nawr y goleuadau uwch violet, a dwi'n gwneud nawr i ddangos e dros ben eich dwylo i gyd. A chi'n gweld yn uwch o leio'r crychiadau i gyd. A dychmygwch wedyn taw hwnna yw'r germau i gyd. A chi'n gweld wedyn y holl crychiadau'r llinellau sydd ar ein llaw. Nawr te, os rhywun â syniad sut ydyn ni'n mynd i gael hwn off ein dwylo? Golchi dwylo. Golchi dwylo. Nawr, gen i twb fan hyn llawn o dŵr a sebon. Be dwi'n moyn i chi wneud nawr, dod eich dwylo mewn, golchi fe mor gorau yn gallu, a ni'n mynd i weld wedyn faint o'r eli na ni wedi gollwn allan. So rownd ar y cefnefyd, rownd eich basedd, rwch bach o'r sigl yn nhw fyna. Ni'n siŵr bod nhw'n lan ac yn sych. Chi'n meddwl bod nhw'n lan? Ie, chi ddim yn siŵr? Dewch ni gael gweld te. So gyda'r golau eto, cofiwch be nhw'n edrych fel cyn ni. Yn gobeithio nawr nhw'n edrych llawer fwy lan. Na ni. Nhw ddim yn goleio cymaint nawr, nag yw? Dan y golau yma. Be chi'n meddwl sy'n fwyaf pwysig i gymeryd o'r sesiwn yma? Golchi dwylo. Da iawn. Bwysig iawn bod ni'n golchi dwylo oherwydd cael gwared o'r germau a'r bacteria yna.